Йо, доҕоор, привет! Иннин да туох Привет! Мин кэллим эмиэ. Бөртөлүөт көтөөччү. Бөртөлүөт диэки кэллэ. Бу күннэргэ бу күннэргэ тоҕо эрэ бөртөлүөт көтөрө чаасталаата дии. Наһаа элбэхтэ көтөр буолла тоҕо эрэ. Тоҕо эбитэ буоллар Бистээх диэкиттэн кэлэр һап, Бистээхтэн бу Дьокуускайга кэлэр, Маган диэки барар, точнее. Маган диэки барар былаана ол аата кини туох хайырда, дьоннору таһарда. Оттон билигин туохтар сылдьаллар бырах да, Ирбис. Ирбис билип. Подуш, подушкалаахтар. Ирбис сыаната жестко сыана буолбута дии. 1005 мөһөх. 1005 мөһөх диэн уу, мин ыйы быһа олорор хаччыбын. Ас бөҕө тумнабын, барамын күүлэйдиибин. Оо, элбэх эбит ээ. Ити ирбис сыанатын кырдьык арчыка чыталлара эбитэ буоллар аана. А то наһаа наһаалаан эрэллэр. А, мин эһиэхэ биир ынырык улахан сонуннаахпын сөп. Гынан баран ол ону буоллаҕына аныгыскы влог бар этиэҕим. Ол буоллаҕына туохха сыһыннааҕый? Ол эмиэ этиллибэт. Ону буоллаҕына эһиги 25 лайк хомуйдаххытына, 25 лайк уонна 10 комментарий баар буоллаҕына, 25 лайк баара оҕо, 25 лайк, 15 комментарий уонна аллараа суруйун. Лара хоруйдаххытына мин аныгыскы влогпар биир улахан сонуну кэпсиэм. Мин ону ынырык уһуннук копи гынардым уонна биир уһун влог таһаарыам ол туһунан. Онон кытаатын, доҕоттор, ону билиэххитин баҕарар буоллаххытына лайкта баттаан, комментарийга суруйун. Туу бар суруйуоххутун. Привет! Смайликтары хаалларыаххытын сөп, эбитэн кэпсиэххитин сөп. Хейтыаххытын сөп минне курдук элбэх. Мин хейтеры комментарийдары барытын ааҕабын, кстати. Ааҕабын ынырык элбэх киһи уруйар, оттон ынырык элбэх буолбатар, конечно. Та, уруйаллар. Билдим да. Хуриаллар онно хороҕор холоту суох буолааччы, хороҕор информативнай соҕус буолааччы киһи ааҕан оннуктары хорохтор үчүгэй бааты хуриаллар киһини манна итинник комментарийдар вдохновляйдыыллар холобура вдохновляйдыыллар Аты мигин үөрдэллэр. Ынырык үчүгэйник комментарий ааҕар, эһэ лайктаргытын көрөр. Холобура ааспыт роликка этте лайк баҕалаах. Ол да баҕалаах. Онон доҕоттор кытаатын. Аныгыскы роликпар биир улахан сонуну кэпсиэм. Онна бүгүн киэһэ. Бүгүн киэһэ ол аата бүгүн хас жыл? 26 чыһыла апрель. Э, туох диэн, олунньу, кулун Муус устар 26 күнүгэр. Киэһэ 8 чаастан. Артист рестораҥҥа Инда Клаб юмористическай киэһэ буолар. Онно кэлээрин доҕоттор. Но дьэ адьаҕайдаах 18 плюс 18 плюс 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 100 500. Өйдүүгүт да 100 500 плюс. Короче, ол киэһэҕэ буоллаҕына стендап, миниатюры, чэ ону барыта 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 черный юмор кытары баар буолар. Онно кэлээрин доҕоттор. Оһуобай буолуо. Мин онно зритель быһыытынан барабын, баран көрүөҕүм уонна аныгыскыга кэпсиэҕим эһиэхэ. Хайдах буолан ааспытын, баҕар аҕыйах фрагмент көрдөрүөҕүм, да ол хаарбахтыыбын. Күлэн, күлэн ардьаҕынныы олорорум бу устубаккабын аата диэбит курдук дии. Чэ, онон оннук курдук э, арба, доҕор. Биэликпин атылаатым. Сүрэхпиттэн арааран тураммын биэлигим барда. 10 тыһыынчаҕа диэбитим. Дукайымтан, конечно, түһэрсэн, хайаан. Оказывается, биир үөрэххэ үөрэммиппит иһин диye курдук. Короче, колледж культуры и искусства. Якики. Ол буоллаҕына, ол онтон икки үөрэнээччи кэлбитэ биһиэхэ. Уонна биэликэн атылаай. Это мен аммыстан билбэт этим. Көрөммүн нууччалар иһин батта Нууччалар, нууччалар, ладно, да. Да, оннук маннык диэн курдук. Чэ, ыла кэллилэр киэһэ. Ыла кэлбиттэрэ уонна этэллэр бытта. А, а, хайыгыный үлэлиигин дуо А, үлэлиибин аа диэн курдук. А, э, биһи студеннарбыт иннилэр. А, колледж культуры и искусства диэн хаайдылар. Мин 2014 сыллаахха ХТ салаатыгар үөрэнэ сылдьыбытым. Ол аата хореографическое творчество үҥкүүһүт этим. Этим. Ол кэннэ армиялаан Короче, ол оннук курдук 9000 түһэрсэн мин икки көлөһөлөөх аппын илдьэ бардылар Онтон ол киэһэ мин тоҕус тыһыынчалаах шикуйдубут хатта шикуйдуохпунуй Бараммын ас ылыммытым, интернеппин төлөөбүтүм, телефоммар харчы уктубутум. Дьэ онно наадабытыгар туттубуппут. Туттубуппут. Өйдөөн кэмиин. Аныгыскы блокка туох эрэ баар буолуоҕа. Инник дьэ инник курдук диэн туран онтон лайкта баттаан, комментарий да суруйан эһэтини кытта бииргэ буолла Ылдьыс уонна кини канала Жизнь души. Yeah.